Savaateqarneq ukiumut 26 millionit koruuningajalluinnarnik Namminersorlutik Oqartussaniit tapiiffigineqartarpoq. Nunatsinneersunillu savatuinnartassagutta tapiisarneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Pisariaqarpoq ineriartortitsissagaanni aamma tapiiffigineqartarnissaq. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani matumani Qanorooq siulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Siullermilli ikiaroornartumut tunngasumik sammisaqaqqaassaagut. Nunatsinni hashi inerteqqutaagaluartoq innuttaasut peqqissusaannik misissuititsinermi peqataasut affaat sinnilaarlugit hashimik pujortarneq misilissimagaat ersersinneqarpoq. Hashimillu akulikitsumik atuineq angutit inuusuttut akornanni annertusisimasoq Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaannik 2014-imi misissuititsinermi ukioq mannalu saqqummersinneqartumi ersersinneqarpoq. Angutit inuusuttut 18-iniit 24-nut ukiullit 31 procentingajaasa 2014-imi minnerpaamik qaammammut ataasiarlutik hashimik pujortartarlutik ilisimatitsissutigaat. Tamanna 2005-imiit qaffasinnerungaatsiarpoq. Ukiormi taanna angutit inuusuttut akornanni 20 procentit sinnilaarlugit minnerpaamik qaammammut ataasiarlutik hashimik pujortartarlutik ilisimatitsissutigisimammassuk. Atornerluiffiunngitsumik peroriartussasut. Hashilu nunatsinni ajornartorsiutit annerpaat ilagigaat imigassaq ikiaroornartorlu pillugit Siunnersuisoqatigiit siulittaasuat naliliivoq. Atornerluisoqartillugulu ikiaroortartut kisimik eqqugaaneq ajormata aammali ilaqutariinni atuiffiusuni meerartaasut aamma eqqugaasarmata hashi inerteqqutaaginnartariaqartoq siunnersuisoqatigiinniit naliliipput. Angajoqqaaq hashimik atornerluisuuppat tamanna meerarisamut ilaqutariinnermullu aamma sunniuteqartartoq siulittaasumit Britta Nielsen Johansenimit eqqaamaqquneqarpoq. Maannakkut malunnarsivoq haship ajornartorsiutaanera nunatsinni annertoorujussuusoq ilaqutariinnullu assut eqquisartoq. Inuuniarnikkut ajornartorsiortitsiinnarani aamma timimut peqqinnanngilaq. Hashi aamma peqqissutsikkut innarliisarpoq. Taamaasilluni immaqa peqqinnartumik ilaqutariinni inuuffissaagaluaq pinngitsoortittarlugu. Naak nunatsinni hashimik atuisartut amerlagaluaqisut peqqissutsimut ilaqutariinnullu sunniutipilui amerlasarmata hashi inerteqqutaaginnartariaqartoq siunnersuisoqatigiit naliliipput. Hashi inerteqqutaajuaannarnissaa suli siunniuteqqavarput, siunnersuisoqatigiit ilaasortaasut tamarmiulluta. Angajoqqaat atornerluisuunerini inersimasunut tatiginninneq innarlerneqarsinnaasartoq aammali toqqissisimannginnermi atuarfimmi angusarisanut sunniuteqapiluttartoq siulittaasup nassuiaatigaa. Meeqqat peqatiginissaannut, ilaqutariit ataatsimoornissaannut, nuannisarnissaagaluanut, atorneqarnani illuatungaanilli atornerluinerup inituallaalerneranik, assigiinngitsut nuannersumik ingerlatassaagaluit ingerlanneqarsinnaanatik. Taamaammallu pinaveersaartitsisoqarnissaa aqqutissaasoraa. Pinaveersaartitsinermi suliassat annertuut ingerlattariaqarpagut. Meerartaqarpugut ulluinnarni inooqataaffigineqartunik tamakkunani. Taakkuuppullu aamma uagut inersimasut allat illersugassagut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Tassa ajornartorsiutaavoq aamma annertusigaluttuinnarpoq. Qanoq tamassumunga oqaasissaqarpit? Tassa naalakkersuisut Inatsisartullu immikkut iliuuseqarnissamik suliniuteqarlutik ukiut kingulliit aallartipput, taannalu suliaq massakkut upernaakkut ataatsimiinnitsinni saqqummiunneqartussaavoq. Tassa iliuusissat assigiinngitsut saqqummiunneqassapput, taava aamma naalakkersuisut immikkut suleqatigiissitaqarput, taassuma saniatigut aamma atorfilittatinngortumik suleqatigiissitaqarpoq alkohol narkotika røgeqarlunilu. Taamaammat suliniutit assigiinngitsorpassuit saqqummiussuunneqarput, taakkualu piviusunngortissallugit massakkut suliaq ingerlappagut. Aappi. Uungami ajornartorsiummut illit qanoq qisuariaatissaqarpit? Tassa ajuusaarnarpoq innuttaasut peqqissusaannik misissuinerup takutimmagu ikiaroornartumik atuineq annertusiartuinnartoq, ingammik angutit inuusuttullu akornanni. Naak arnat atuinera annikillisimagaluartoq. Ernumassutissaqarpugut, taamaammat sakkortusisamik iliuuseqarnissarput pisariaqarpoq. Aamma misissuinerup takutimmagu ikiaroornartoq ukiuni kingullerni pingasoriaammik sakkortusisimasoq. Taamaammat aamma ulorianarnerulerluni inunnullu sunniutaasinnaanera sakkortunerulerluni. Taamaammat immikkut iliuuseqarniarluta Naalakkersuisuni siunniussaqarpugut. Siullermik pingaaruteqarpoq siusinaartumik iliuuseqarnissaq. Siullermik atuinngitsut taakkua atuinngiinnarnissaat sulissutigisariaqarparput. Kisianni aamma atuisuusut katsorsarneqarnissaat taanna sulissutigisariaqarparput. Taamaammat Naalakkersuisut Inatsisartullu aalajangerput akeqanngitsumik katsorsaaneq siammarlugu annertusaaffiginiarlugu ukiuni ukunani. Taavalu aamma taassuma saniatigut tolderit pisariaqartitaat politiillu taakkua aamma pimoorullugit ingerlanniarlugit. Aappi. Ukumi uani angutit inuusuttut ikiaroorajuttuunertut taaneqarput. Taakkununnga sammisumik arlaatigut immikkut iliuuseqarniarpisi? Tassa oqaatigereerpara massakkut ikiaroornartup atugaanera eqqarsaatigalugu immikkut iliuuseqarniarluta meeqqat atuarfiini naartusut eqqarsaatigalugit aamma taakkua katsorsarneqarnissaat. Ilaqutariit aamma taakku aamma ilinniarfeqarfiit aamma immikkut sammineqassapput. Tassa imaappoq siullermik ilaqutariit ikiaroornartumik atuisut, familielejlighed, ilaqutariit angerlarsimaffiini ilillugit katsorsarlugit aamma meeqqaminik paarsiinnarnissaat siunertaralugu. Kisianni aamma inuusuttut immikkut paasititsiniaaviginissaat siunertaavoq. Taamaammat suliassat assigiinngitsut ingerlapput. Aamma qulaajaaneq illoqarfinni nunaqarfinni ingerlanneqareerpoq sumi atuiffiunerunersoq misissorneqarlutik. Aningaasaliissutissallu aamma assigiinngitsut aamma suliat ingerlapput. Aappi Doris Jakobsen, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uummannap eqqaani angut toqungasoq ippassaq sapaammi siumorneqartoq Qaasuitsup Kommuniata politiivisa Uummannami immikkoortortaqarfiata tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Umiatsiaaraq inuttaqanngitsoq sapaammi ullaakkut kalerriutigineqarpoq. Politiillu umiatsiaaqqat qulimiguulillu sumiiffimmut ornigutsinneqarlutik ujaasalertornerminni angut toqungasoq imaani puttasoq nassaaraat. Umiatsiaaqqap sikumut aporsimanissaa politiinit ilimagineqarpoq. Angut ipisimasorineqartoq, kinaassusersineqartoq ilaqutaasullu kalerrinneqareersut politiinit nalunaarutigineqarpoq. Tele-Postip pisariillisaaneratigut Nuummi Qaqortumilu internetsi juunip aallaqqaataaniit sukkanerulerlunilu akikinnerulissaaq. Nioqqutit qaammatini marlunni piareersarneqarsimasut maannalu periarfissaalernera nuannaarutigalugu pisortaaneq Christian Reinhardt Davidsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarnermini allappoq. Illoqarfinni pineqartuni 500 gigabytemik nioqquteqalernissaq aammalu internetsimi aallernerup sukkanerulernissaa nalunaarutigineqarpoq. Illoqarfinnili sakkortusaavilinni qaammataasalinnilu nioqqutissanik pitsanngorsaanissaq suli periarfissaanngitsoq periarfissaalerumaartorli ilanngullugu Tele-Postimit nalunaarutigineqarpoq. Allarluinnarmut saariarta. Kommunerujussuit naliliiffigineqarnissaat Siumup Inatsisartuni gruppiata kissaatigaa. Kommunimmi suliaminnik sumiginnaasimappata Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliinissamik akisussaaffimmillu tigusigallartarnissaannik pisussaaffeqalernissaannik siunnersuuteqarnerup takutiinnarpaa kommunini sullissaneq naammaginarunnaarsimasoq Siumup gruppia naliliivoq. Taamatullu kommunerujussuanngortitsinerup kingorna illoqarfinni minnerni nunaqarfinnilu innuttaasut oqartussanut attaveqarniarnerat ilaatigut erloqinarnerulersimasoq Siumumit tunngavilersuutigineqarpoq. Oqartussallu ilungersorlutik suligaluartut innuttaasut suli naammaginninngitsut takutiinnarpaat kommunerujussuit nalilersorneqartariaqalersut Siumup Inatsisartuini gruppiata siulittaasua Jens Immanuelsen oqarpoq. Pisariaqarpoq peqqutigalugu siullermik Namminersorlutik Oqartussat oqariartammata kommunit suliassaminnik sumiginnaasimappata akisussaaffimmik arsaarneqarallartarnissaa pineqartoq. Naleqquppoq kommunit aamma nalilersorneqarnerat tassani ilaassariaqartoq. Qulequtarisatsinnut savaatilinnut saassaagut. Kujataani savaateqarneq ukiumut 26 millionit koruunit tungaannut aningaasaliiffigineqartarpoq. Tamannalu pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kujataanili savaateqarfiit 37-usut akornanni ukiumut aningaasatigut isertitat assigiinngeqaat. Savaateqarfiit 27 2014-imi naatsorsuutaanni isertitat assigiinnginnerujussui takuneqarsinnaavoq. Savaateqarfiit sisamat 2014-imi 100.000 koruunit angullugit isertitaqarsimapput. Savaateqarfiit 13-it 300.000 koruunit angullugit isertitaqarsimallutik. Savaateqarfiillu tallimat 500.000 koruunit angullugit, savaateqarfiillu aamma tallimat 700.000 koruunit angullugit 2014-imi aningaasatigut isertitaqarsimallutik. Savaateqarneq Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasarpassuarnik tapiiffigineqarneq ajoraluaruni ingerlanneqarsinnaanngitsoq Inatsisartut nunalerineq pillugu ataatsimiititaliaannut nalunaarusiami erserpoq. 15,7 millionit koruunit savaateqarfinnut toqqaannartumik 2014-imi tapiissutigineqarsimapput. Savaateqarfiit tapiiffigineqartarnerisa saniatigut nunalerinermut siunnersorteqarfik Qaqortumiittoq savaatillit peqatigiiffiat SPS Neqi A/S-ilu katillugit 10 millionit koruuninik aamma tapiiffigineqarsimallutik. Aamma qimmilaannarmik takutitsissaagatta. Savaateqarneq Namminersorlutik Oqartussaniit suli ukiorpaalunnit tapiiffigineqartuartarallassasoq savaatillit peqatigiiffiani siulittaasup naatsorsuutigaa. Pisariaqarpoq ineriartortitsissagaanni aamma tapiiffigineqartarnissaq. Imminullu pilersornitta. Savaatilinnut tapiissutit siunertanut assigiinngitsunut tallimanut tapiissutigineqartarput. Tassaallutik tunisinermi tapiissutit, savanut piaqqiortunut tapiissutit, piaqqiortunut narsaassiornermi tapiissutit, aammalu aallarterlaanut tapiissutit kiisalu ineriartortitsinermi tapiissutigineqartartut. Aamma nunalerinermi. Ukiunilu kingullerni panernersuaqartarnera ilaatigut pissutaalluni tapiissutit tunngavigalugit ineriartortitsiniarneq ajornikusoorsimavoq. Ukiut kingulliit tapiissutaasartut savaq amerliartornissaanut tunngatillugu tapiissutaasartut ilaatigut atuupput. Kisianni ukiut kingulliit savut ikiliartorput, taavalu aamma kinguaassiortitsineq qaffakkiartunngilaq, ajoraluartumik. Savaateqarfiilli amerlineqassappata narsaassiorneq nunallu timaani aqqusernit pilersinneqarnissaat aamma tapiissuteqarfigineqartariaqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Savaateqarfinnut taanna ilaatigut pilersitsisariaqalerpugut, taakkulu annertunerusumik aningaasanik pisariaqartitsissapput. Tassami aamma uku eqqarsaatigalugit makkua aamma peqqutaamik sumiissanersut tamakkua aamma aqqusinertut assigisaatullu aamma pilersitsiffigineqarnissaat pisariaqarpoq. Savat piaqqiortut siornatigut 20.000-it angusimagaluaraat massakkut 17.000-inut ikilisimanerat ilorraap tungaanut saatinneqassappat silap pissusaa apeqqutaassasoq savaatillit siulittaasuat isumaqarpoq. Sila apeqqutaavoq, kisianni upernaaq manna aamma sila allaasut saqqummerami tassa siornani sanilliullugu isumalluarnarnerusumik isikkoqarpoq. Nalunaarusiaq Copenhagen Economicsimiit suliarineqartoq pisortatigoortumik aqagu saqqummiunneqassaaq. Canadami Albertami nunap pikuallannerata siaruaannera sapaatip akunnerata ingerlanerani aatsaat taama kigaatsigilerpoq. Sialualaarpoq silalu nillertiimissimavoq qatserisut qamisaanerannut iluaqutaasumik. Hopefully it'll give the firefighters a little bit of a break up here. Qatserisartut sialualaarnerata kingorna neriuppunga eqqissisimaalaarsinnaassasoq. Ikuallannerli ima siaruassimatigaa qamisaanissaq qaammatini arlalinni pissasoq oqartussaniit ilimagineqalerluni. Illoqarfimmi ikuallattup eqqaaniittumi Fort McMurraymi innuttaasut tamarmik 88.000-iusut ikuallannerup kingunerisaanik sapaatip akunnera kingulleq qimagussuunneqarput. Tupinnaannartumillu inunnik ataatsimilluunniit ajunaartoqaranilu ajoqusertoqarsimanngilaq. Taamaattoq illut sanaartukkallu 1600 sinnerlugit ikuallagussaassimapput. Nunallu ikuallannera 200.000 hektaritut annertussusilimmut siaruassimavoq. Mister President! Filippinerini præsidentimut ullumi qinersipput. 71-inillu ukiulik Rodrigo Duterte ajugaassagunavippoq. Qinersisartunimmi misissuinerit tamarmik taama ilimattatsitsipput. I pray to God. Guutimut qinuvunga. Piumappanga akuerissavara. Guutilli piumanngippanga aamma akuerissavara. Taava tunuarumaarpunga. I will retire. Duterte illoqarfimmi Davaomi 1988-imili borgmesterinngorpoq. Pinerluttullu sakkortuumik isummerfigisarneri tusaamasaassutigivaat. Ilaatigut qineqqusaarnermini oqaatigisaqattaarpaa nunami siuttunngussagaluaruni Filippinerini pinerluttut peqquserluttullu toqorarneqassasut. Naak nunani tamalaani tamanna isornartorsiorneqaraluartoq qineqqusaarutai nunaqqataaniit tigulluarneqarput. Aanngajaarniutinummi atatillugu pinerluttarnerit Filippinerimiut qatsulluinnarpaat. Korea Avannarlermi parti kisermaassisuulluni aqutsisuusoq Sulisartut Partiiat ukiuni 36-ni siullermeerluni ataatsimeersuarpoq. Nunap aqutsisua Kim Jong-un tamatumunnga atatillugu ippassaq oqalugiarpoq. Atomimillu sakkussiat nuna aatsaat saassunniarneqalerpat atorneqalissasut oqalugiarnermini oqaatigaa. Taamali oqaaseqarnera eqqumiiginarsinnaavoq. Korea Avannarliummi atomimik qaartartunik misileraasarnini nunarpassuarniit mattussaassutigisimagaa. Qaartitsineq kingulleq misiliinerusoq januaarimi pivoq. Ukiut qulit ingerlanerinnaanni misiliutitut taasamik sisamassaanik qaartitsinerulluni. Angutit misigissutsit pillugit aamma oqaluttuarsinnaapput. Taakkuninngalu naggasiissaagut. Nuummi angutit ikorfartoqatigiit naapillutik misigissutsit pillugit oqaloqatigiittarnatik inuttut alloriaatigisarpaat. Angutaannaallunilu oqaloqatigiissinnaasarneq iluaqutigineqarluartarpoq. Angutit suliatik pillugit imminnut sakkortuumik oqaloqatigiissinnaasarnerat imaluunniit appisaluussinnaasarnerat takornartaanngilaq. Misigissutsilli pineqaleraangata oqaasinnguinissaq ajornaatsuinnaassanngilaq. Takkutaleqqaarninninngaanniit angutinni imaannaanngilaarpoq, imaannaanngilaainnarni imaannaanngeqaaq. Misigissutsimmi allanut tusartinnissaat sungiusimanngikkaanni alloriarneq siulleq oqimaassinnaasarpoq. Nuummili angutit ikorfartoqatigiittarfianut imminut piumaffigaluni peqataasalerneq Hansimut alloriarfiuvoq annertooq. Qamani nammata qamaniittuutit inunnut allanut imaluunniit tusartinniarlugu oqimaaqqaarpoq. Kisianni iluaqaaq utertitsivigineqartarluni. Misigissutsit pillugit angutit matoqqalersinnaasarnerat perorsagaanermiissinnaasartoq aammali suliffissaaleqinermit aallaaveqarsinnaasartoq oqaloqatigiittartut ilaannit ilisimalluarneqarpoq. Imaluunniit inooqatigiinnermi ajornartorsiutit, suliffissaaleqineq, perorsaaniarnermi ajornartorsiutit, aammalu imminut soorlu immaqa aamma naakkiivallaarneq taanna inuttut soorlu marninnguussinnaagami ilaanni peeruminaatsoq. Taamaattumillu angutit angutaannaallutik oqaloqatigiittarnerat pisariaqartinneqartarpoq aammalu iluaqutigineqartarluni. Assut massakkut eqqissisimallunga annissuinikuulluta ilorrisimaarluta tusarnaarneqarlutalu allallu oqaasii aamma paasisinnaallugit iluaqutaasorujussuuvoq. Misigissutsit pillugit oqaloqatigiittarneq nanertisimassutaasuinnarnik oqaloqatigiittarnerunngitsoq peqataasartut ilaannit erseqqissaatigineqarpoq. Misigissutsigut oqimaatsut annissorsinnaagatigit kisianni aamma pitsaasumik aamma nuannersunik annissaqartarlutik. Uagutsinnut soorlu aamma iluaqutaasut. Nuummi angutit ikorfartoqatigiit marlunngornikkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi naapeqatigiittarput. Angutit Nuummiittut arfininngormat isumasioqatigiipput, angutillu nuna tamakkerlugu ukiamut isumasioqatigiinnissaat pilersaarutigineqarpoq. Angutiniutilluta angutinik aamma naggasiuteqassaagut timersornermeersulli. Tassa illup iluani isikkammik arsaalluni angutit nunatsinni unammersuarneranni ippassaq ajugaasut takusaqarfigissagatsigit. Nuummeersut IT-79 Ilulissarmiunut Nagdlunguaq 48-mut ajugaarujussuarput, 5-1-imik ajugaagamik. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi. Ammalortunngorlutik nuannaartukilorujussuupput. IT-79 oqaluttuarisaanermini siullerpaamik maannakkut nunatsinni pissartanngorpoq. Illup iluani arsaalluni pissartanngorniuttarnerni siornatigut Nagdlunguaq pissartaanikuuvoq futsal unammissutigineqartalinngikkallarmat futsalip nunatsinni unammissutigineqartalernerani pissartaajuartoq. B-67 Nuumminngaanneersoq ukioq manna normu 9-nngorpoq. Taava illersuisuminnut qujallutik